Hai, ari lah baa, pukua 1, urang manembak buruang nuri. Lai sarawa ndak babaju, jo aden tampuah kana rami maeng. Eh, takah iko bana mintak sumbangan ah, buek acara. Acara urang, acara lo awak. Proposal, proposal. Ah, iko lah sudah acara. Eh. Ah, urang. Ka sawah kan mintak proposal. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, urang. Eh, urang. Pak. Oh, tu nyo ah. Oh, sadang ka sawah emang. Ah, ko nyo urang gaek ko ah. Pak. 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 Eh, ndak, anu, Pak, mintak sumbangan, Pak. Ah, mintak sumbangan urang tu. Ndak, awak mintak sumbangan, Pak. Sumbangan, Pak. Siapa? Mintak sumbang proposal acara. Ah, sakik eh. Acara. Ndak, awak mintak sumbangan dulu, Pak. Acara anu, Pak, acara. Nah, buek acara, Pak. Tu bara hari dirawat dari rumah sakik. Lo, sakik eh. Pak, mintak sumbangan sakik eh. Ah, sakik eh. Ndak mintak anu, Pak, sumbangan. Di bilo tu kubua eh? Pak. Kok dia punyo sadolah? Ko asam ko, karambia ko. Ko punyo sadolah. Rencana kan tanam lado mah. Ndak duduak, Pak, siko lah. Ah, siko lu. Lain urang lain lo, cek. Ah, duduak, Pak, siko lu ah. Mano gaya? Ko, Pak, ah. Ko proposal, Pak. Awak ka maadoan acara. Ah, maadoan acara. Mintak sumbangan tu, Pak. Rencana kalau ndak dapek urang, kunci ka dipinjam. Kunci. Kalau ndak dapek, buliah ari kunci. Ko tabek ka diisi ko. Eh, kok apo ko, Pak? Awak kan bawa map. Ah, jadi buek acara rencana, awak mintak sumbangan ka Pak. Kunci ko duo kali saminggu. Dari Sinayan jadi kami. Ah, barituang duo kali satahun. Ah, tu rencana ka dipinjam. Aduh. Kunci kecek, kunci, kunci. Wah, mintak sumbangan, Pak, mintak sumbangan, mintak sumbangan. Kunci ko di Sinayan dari kami. Salah urang, Pak, salah urang. Mintak sumbangan kunci kecek. Aku lado jo taruang. Eh, takah iko bana nasib mintak proposal. Nak buek acara kan nanti lah leh. Masam babuah, eh. Sakik dado sayo. Ah, ko tang asam ah. Asam sia, eh. Iyo babuah asam, eh, kak. Mau urang, eh. Pak. Pak. Tasam, Pak. Garam ado sagorang. Garam di kadai. Asam, asam, bae batuak. Garam ndak ado siko do, garam di lapau urang jua. Lapau urang jua garam. Eh. Asam. Bae batuak, ah. Garam tu di lapau, garam kasa, garam alui. Tak mandanga apo, eh. Asam, Pak, asam. Asam, mintak. Siko malah bisa kolam. Siko nak baraia dah, buek kolam siko, ma bisa. Mintak asam, iyo, tobek. Kolam siko nak bisa doh, nak baraia doh. Ma ado kolam, bisa kolam siko. Ma kolam, Pak, Pak? Iko yo asam ah. Pak. Ko asam ah. Ko asam, asam. Ko asam ah. Iyo, yang, iyo asam ko mintak, iyo. Kolam di balakang. Lauak se maha kini. Eh, ndak dapek kaba, nila se bara sakilo kini. Kalau karambia tu lah batanam, ado buah. Lauak tu asam dek. Asam tu lauak dek. Asam, Pak. Asam. Kolam di balakang. Nila maha kini sakilo, balakang kolam. Siang tu, Pak, siang tu dek. Ko dikarajoan lagi. Karambia ni lah babuah. Pak. Tu a tu, Pak? Eh, hei, ya. Awak ni gagak ni. Hei, mamintak karajo kamari, ndak mau bausaho. Mintak asam lah, mintak iko lah, mintak ndak bausaho, takah urang lo, ah, nya, kicam pusako, kalau awak payah mananam. Mintak karajo. Ah, bisa mintak, mintak. Asam lah, gini lah. Kalau payah di ma rumah Pak Buyuang? Da, Da. Apo nanyo, Da? Apo ko, ah? Rumah Pak Buyuang SPH tu di ma, Da? SPH sia nan tanyo, namo kini barek awak tu lah. Dak, yo awak ado paralu, Da. Sabanta, Da. Dak tahu den SPH, SPH sia, sia nan tanyo. Tu lah den barek ah. Makak sia mah. Tatanyo eh salah en. Di ma pondok eh Pak Buyuang SPH. Panik den mancari pondok deh ko mah. Ti masuak dicari payah urang le. Cari dalam parak ulah baladang cari urang baliak tu dia. Hoi! Di ma lalu ah, sumbarang lalu pintu lo sinan ah. Eh, ang kecam parak ang ka sumbarang sinan lalu. Wak mancari Pak Buyuang, Pak. Di ma pondok eh ko lah? Kena dang. Ado baru lalu siko masuak kambiang ah, masuak jawi ang siko lalu pintu lo sinan ah. Ayolah, Pak. Musi, Pak. Eh, nak bagi tampa aja. Pak. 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 Di ma pondok Pak Buyuang, Pak? Ko rimbang mandak taruang doh. Ko rimbang mandak taruang, taruang mode ko doh. Ndak, ndak taruang, Pak. Pak Buyuang mancari pondok eh, Pak. Iyo, nan taruang kadang-kadang buah ko rimbang. Rimbang ketek-ketek buah ko sadang babungo barang. Lain awak lain tu eh. Mancari Pak Buyuang ko, Pak. Ko ndak taruang namo ko, rimbang namo. Nan taruang ko kadang-kadang buah. Eh, lain, rimbang ko babungo. Pak, ko urang banyak acara ini, Pak. Paralu bana jo Pak Buyuang tu, Pak. Mancari piti masuaknyo. Ah, ah, tu manga, manga urang, manga urang. Ko ado acara banyak, Pak. Tu cari Pak Buyuang tu untuak manuan ari di paujan ko, Pak. Oh, piti masuak ado, ado. Iyo. Ko Pak Buyuang mah atas. Oh, apo Pak Buyuang? Iyo, iyo, iyo. Mano tadi, alah. Duduak dalam, Pak. Eh, dalam lah. Oh, ado urang minta tolong masalah ujan dari tadi lah. Iyo tu, Pak. Lah paniang pi mancari, Pak. Ah, iyo. Toto dah. Cubo salamo ko minta asam lah, minta iko lah. Paniang lah, Pak, deh. Lah banyak urang nan minta kamari dia, kah? Iyo. Oh. Ah, di ma acara tu? Oh, kalau acara mah, Pak. Ni banyak ado tigo, Pak. Acara gadang ka tigo katonyo. Oh. Ah, tu mangko cari, Pak. Ko acara ko penting ko, Pak. Apolagi kini musim ujan dah. Ah, itu. Awak dapek carito dari urang kan, ah, cari Pak Buyuang tu ai. Ah, nyo mondok situ tu mah ai. Ah, mah tahu nyo bisa manolong ai. Itu pun Pak cari, Pak. Wah, sia namo tadi ta? Erik, Pak. Oh, Erik. Iyo, Pak. Apo nak ketek-ketek ko nak apo namo tu? Iyo. Ayo, minum, minum, Rek. Minum, Rek. Di pondok mah ko jadi, iyo, Pak, iyo, Pak. Putiah, minum, Rek. Iyo, Pak, makasih, Pak. Minum, minum, Rek. Minum lah, ambiak lah, ambiak putiah ko nyo. Iyo, Pak. Minum, Rek. Iyo, Pak, makasih, Pak. Iyo. Dia mancari bari-hari, ya. Ni ti masuak tu mah. Balelokan dia ni. Yo, Pak. Dek. Iyo, ko minum deh, Pak, deh. Makasih, Pak. Iyo, Rek. Ko ari dek ujan ko, Pak. Dalam sabulan ko se ko ngecek ujan deh. Ambo dari tu cari Pak, Pak. Minta tolong bana, Pak. Ah, mah tantuan kan, minta buliah, ah, bana dibalakuan kan. Ah, tu mancari Apak ini. Iyo, nyo batua, Rek. Nan artinyo kan Apak jo doa, yo. Ah, iyo tu, Pak. Nah, Apak badoa, tonton dikabulkan Tuhan. Ah, iyo. Ah, Apak ndak lah pandai doh. Cuma, ah, iyo, Pak, didoa, samo-samo mandoa, Apak jo Erik. Iyo. Ah, sabana Erik ado hubuangan jo Apak, wah. Tapi Erik ndak tahu, jadi Apak nan ketek-ketek kan ndak tantu Apak doh. Oh. Kalau dari dulu, awak kan ciek anu. Ah, jadi, basuo-saluak, nak kanduang bako, nak pisang. Ah, itu. Tibo piti masuak mah. Araji bukak kali, dunsanak awak, baru ti kalua, pakak di talingo. Oh, jadi bacangkuak baa ko, Pak, eh? Oh, tu lah tahu kini, Pak, tu, Pak. Pun, Pak. Oh, urang apo acara? Halo, Pak. Iyo, ko awak lagi samo baliau, Pak. Apa? Oh. Ah, iyo, Pak, iyo, Pak, iyo, Pak. Oh, oke, Pak, itu, Pak. Iyo, Pak. Yo. Ah, baa dek, baa jadi cara tu, baa. Dek ko, Pak. Acara ko batal dek, Pak. Ah, jin barageh, ah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya, untuk dunsanak sadonyo, baik dari Nusantara, ya, dari ujuang Sabang sampai Merauke, nan dalam helm, nan dalam di ateh atop, di ateh pagu, sagalo macam. Jadi, kalau ado dunsanak ka mambuek acara, kalau ari paujan, ko urang gaek ko. Apak Buyuang SPH. Jadi, Apak Buyuang SPH tu sarjana pawang hujan. Jadi, Apak ko mambarantian hujan ndak bisa doh. Cuman manggeser hujan bisa. Ya, untuk dunsanak, ya, di mana pun barado, silakan hubungi nomor ko, bawah. Ko nomor. Nah. Oke. Lanjut aja. Mantap. Mantap. Aduh, Pak. Action. Apa? Karambia kan buah, ada buah tanam. Ada buah. Ya. Ada buah karambia. Ayo, Pak. Ko asam, asam. Asam. Iyo, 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 sambal entak, yo. Kolam ni lah. Nak minta anu, Pak, sumbangan.